Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Walladzi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Shadaqallahul azim. Aku berselindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah dengan menyebut nama Allah dengan zikir yang sebanyak-banyaknya, dan bertasbihlah kepadanya di waktu pagi dan petang. Dialah yang memberi rahmat kepadamu, dan malaikatnya memohonkan ampunan untukmu, supaya dia mengeluarkan kamu dari kegelapan kepada cahaya yang terang. Dan adalah dia Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang kepada orang-orang yang beriman. Shadaqallahul azim. Kaum muslimin khususnya jamaah mufardiyah, sabaqal mufaridun, sabaqal mufaridun, sabaqal mufaridun. Berjumpa lagi dengan saya Muhammad Khudri pada channel Mufaridun ini. Ini adalah bagian kedua dari rekaman channel saya yang akan menyampaikan tulisan Tuan Yahya Anwar, Jamaah Tarekat Mufardiyah, melanjutkan bahagian yang pertama yang telah kami edarkan di media sosial. Kaum muslimin Jamaah Mufardiyah yang dirahmati Allah. Pada rekaman kedua ini saya akan melanjutkan tulisan dari Tuan Yahya tentang Maulana Syekh Muhammad Ma'mun. Kali ini beliau menuliskan tentang bagaimana Maulana Syekh Muhammad Ma'mun memiliki keinginan yang kuat untuk menghafal Al-Quran, dan akhirnya beliau adalah menjadi seorang hafal Al-Quran dan hafal tafsirnya serta tajwid yang benar. Baik, Tuan Yahya menulis keinginan beliau yang kuat adalah menghafal Al-Quran. Kemudian beliau mendalami bahasa Arab dan beliau ingin menguasai ilmu tafsir. Pada tahun 1936, beliau sudah menghafal Al-Quran dengan makhraj serta tajwid yang benar, sehingga banyak orang yang lalu lalang berhenti dan tertegun ketika mendengar suara beliau. Maulana Syekh Muhammad Ma'mun menerima ilham ketika beliau sedang berkhalwat di Hijr Ismail. Tiba-tiba datang ke hati beliau suara yang halus dan jelas. Suara hati itu mengatakan bahwa diperintahkan mengembangkan zikir Allah Allah. Ini adalah ilham pertama yang beliau terima. Peristiwa itu terjadi pada tanggal 17 Muharram tahun 1374 Hijriah. Bertepatan dengan 14 September tahun 1954. Maka setiap tanggal 17 Muharram dijadikan sebagai hari kelahiran Tarekat Mufardiyah. Beliau terus berkhalwat mendekatkan diri kepada Allah. Lama-kelamaan beliau terbiasa dengan ilham dan petunjuk yang datang. Maulana Syekh kembali ke Indonesia dan sampai di Jakarta pada hari Kamis tanggal 6 Oktober tahun 1955. Setelah beberapa hari di Jakarta, pada tanggal 9 Oktober 1955, beliau kembali ke kota kelahiran beliau, Tanjung Pura Langkat. Maulana Syekh menetap di Arab Saudi, terutama di Makkah Al-Mukarramah dan Madinah Al-Munawwarah selama lebih kurang 22 tahun, yakni tahun 1933 sampai 1955. Tidak heran ketika sampai di Tanjung Pura Langkat beliau disambut dengan meriah oleh masyarakat Tanjung Pura.
Mereka bangga dengan beliau karena ada anak Tanjung Pura yang dikirim Sultan Langkat untuk belajar di kota Makkah Al-Mukarramah, dan beliau berada di sana lebih kurang 22 tahun lamanya. Pada saat itu sangat langka untuk anak Langkat dikirim kerajaan untuk belajar agama di Saudi Arabia. Sampai di Tanjung Pura, Maulana Syekh Muhammad Ma'mun tidak langsung menyampaikan zikir, akan tetapi mengajak pengunjungnya mengamalkan istighfar sampai ribuan kali guna memohon ampunan kepada Allah. Setelah berapa lama kemudian baru beliau menyampaikan zikrullah, yaitu zikir dengan menyebut asma Allah, ismu zat, Allah, Allah, Allah. Beliau menyampaikan zikir ini diiringi dengan membuktikan kebenarannya. Beliau melantunkan ayat-ayat Al-Quran dan berdoa, dan Allah mengijabah doa beliau dengan menunjukkan tanda-tanda kebesarannya. Dulu jamaah yang pertama kali menerima ijazah zikir mendapat surat keterangan dari Maulana Syekh Muhammad Ma'mun. Surat itu sebagai tanda sudah menerima ijazah zikir, dan beliau, saya ulangi, surat itu sebagai tanda sudah menerima ijazah zikir dari beliau. Tapi itu tidak lama, kemudian cara seperti itu dihapus. Setelah keterangan seperti itu tidak lagi diberikan, setelah itu surat keterangan itu, maksud kami, seperti itu tidak lagi diberikan kepada orang yang menerima zikir. Cukup dengan menyampaikan zikir, orang tersebut sudah menerima ijazah zikir Allah, Allah. Demikian untuk bahagian kedua ini. InsyaAllah kita lanjutkan pada bahagian ketiga tentang Maulana Syekh Muhammad Ma'mun. Sampai berjumpa lagi pada kesempatan yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabaqal mufarridun.